Tapu mo e Laʻā ʻo Tonga pea foki e Fale ʻo Haʻa Moheofo, tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Pea aʻu atu e fakatapu kiate ia pē ʻoku totonu ke u fakatapua ʻi he palepale ni. Kae ʻatā ke u fakahoko atu ha talitali loto māfana moʻoni kiate koe pē ʻoku ke meʻa mai ʻi he ope ki he ako folofola ʻo e kiʻi palepale ko eni. Fakatauange pē ʻe kāinga, ke hifo mai e Laumālie ʻo fakahinohino mo fakamaama kitautolu ʻi he fevahevaheʻaki folofola ʻamanaki ke fakahoko ʻi he efiafi ni. ʻOku ou talitali mavahe foki ʻa e faifekau, Doctor Ronald Stone, pea pehē foki pea mei Fisi, ma lele mai pea mei Fisi. Ka ʻoku hangē pē ʻoku ma nofo pē ha fonua muli koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku tō ʻi he fonua ni. Mahalo ko e lava eni ha māhina meimei fā, ʻikai ke fai ha felōngoaki. Ka ʻoku ou fakamālō ki he toketā, ʻi he faingamālie ke vahevahe ai ʻene folofola. Talitali lelei foki ʻa Toketā Peni Fuafuka, pea mei Nuʻusila, ʻamanaki ke kau mai ki he vahevahe folofola ʻo e efiafi ni. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, tuku pē muʻa ke tau fuofua fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ou fakaafeʻi atu e faifekau ke ne fai ha lotu mavahe maʻa kitautolu, koeʻuhi ko e fatongia ʻamanaki ke tau fakahoko he efiafi ni. Mālō, faifekau. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e talamahao ʻa e moʻui kuo mau lavengamālie ai he houa ko eni. Talaʻehai ʻEiki kuo tonu haʻamau fakafeangai, ka ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau anuanu ai hoʻo ʻofa pea mo hoʻo kelesi he ʻaho pea mo e pō. Ngaahi ʻaho ko eni ʻoku tuʻutuʻunuku e faingataʻa, fetukutuku ʻa mate ʻi homau tafaʻaki, ʻaho pea mo e pō. Ka ko hai kimautolu ke mau kei lavengamālie hoʻo ʻofa, ʻEiki? Fakafetaʻi pē muʻa ki hoʻo kelesi. ʻĒmeni. ʻAmanaki ke tūtuuʻi ʻa hoʻo folofola he houa ko eni, fai ʻa e lukuluku fakakaukau ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Mau kole pē ho Laumālie, Tamai, ke ne fai tāpuekina kimautolu. ʻOmi ha loto ʻoku poto, ha loto ʻoku mahino, ke lava ke mau fepōtalanoaʻaki ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Ke hoko ia ko e tāpuaki, hoko ia ko e fakamoʻui, hoko ia ko e fakalotolahi kia kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai ʻi he ope he houa ko eni. Fai tāpuekina kinautolu ʻoku nau fanongo mai, ke hoko e lēsoni ko eni ko e maama ia kiate kinautolu ʻi he hala fononga ko eni. Fai tāpuekina ʻa Saia pea mo e tataki ʻoku fai, kae ʻumaʻā foki ʻa Toketā Peni Fukofuka. Mau kole ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, faifekau, he lotu kuo fakahoko. Ka tuku ke tau hoko atu. ʻOku ou kole pē, faifekau pea mo e Penisimani, tau kiʻi foki muʻa ki he, ʻoku ou ʻilo pē ko e lēsoni eni hono ua. Ka tau toe foki muʻa ki he lēsoni ʻuluaki, vahevahe mai muʻa ha kiʻi lēsoni kuo kūmuni mai pē mei he ʻuluaki, lēsoni ʻuluaki maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Kole pē kia Penisimani ke kamata mai, pea toki hoko mai ki he faifekau. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu, naʻe ʻatā mo au ke kau atu he lukuluku fakakaukau, fiefia ʻaupito he kau fakataha pea mo kimoua ongo taʻokete. Ke te fakalōloa, ko e, naʻe hanga e lēsoni ʻuluaki ʻo e uike kuo ʻosi ʻo ʻomai kiate au e mālōlō, ke u sio ki he mālōlō ʻaki e sioʻata kehe. ʻI he konga kimui ni ko e mālōlō ia kiate au ko e toenga ʻaho. Fai kātoa ʻete ngaahi ngāue ko e toenga ʻaho, ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku ui ʻe au ko e mālōlō. Kae hanga he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ʻo fakamanatu mai kiate au hono lalanga ʻo e mālōlō ki he faʻunga ʻo natula pea mo e faʻunga ʻo e tangata. Kapau ʻe ʻikai ke te hanga ʻo ʻoange ʻa e mālōlō ʻoku fiemaʻu he sino, ʻe hanga pē he sino ia ʻo ʻai kita ke te mālōlō. Haʻaki mai ha fuʻu puke, ka te toki mālōlō ai ha ʻaho ʻe fā, ʻaho ʻe nima. Ko e taʻetokanga ia ke te fakaʻapaʻapaʻi ʻa e mālōlō naʻe faʻu ki loto kia kita ko e tangata. Ka te sio ki hono lalanga e mālōlō ki he ʻaho, ʻoku ʻoange poʻuli. Pea ʻoku mālie, ko e ʻoange ko ē poʻuli, pea toe fakanaunau ʻaki e poʻuli ia ʻa e ngaahi naunau pē ia ke fakaloloto ange ai ʻa e meʻa ko e mālōlō. Fakapoʻuli, sai ki he mohe. Ko e longonoa, ʻoku sai mo ia ki he mohe. Ka toki aʻu ko ē ki he hengihengi ʻaho, hivehive fanga manupuna, ifi he havili ʻa e lau ʻakau, hangē ko ha fuʻu orchestra. Pea ko mautolu ʻoku nofo ko ē ʻofi ki tahi, mo Sopu foki. ʻOku ʻi ai e ngaahi pongipongi ʻoku te fanongo lelei pē kita ki he haʻahaʻa ʻa e peau. ʻOku fakanaunau pē mo hangē ko ha kiʻi fangufangu. Fakanaunau pē ʻa natula ia ke tokoniʻi kita ke te mālōlō. Pea toki talanoa pē tautolu ia ki he ʻaho hono fitu. ʻOku toe ʻi ai pē mo e laumālie, ʻi ai pē tafaʻaki fakaelaumālie ʻo e mālōlō. ʻA ia ko eni he taimi ni, ko ʻeku sio ki he mālōlō, ʻoku ʻikai ke tonu ia ke toe sio ki he mālōlō, ko e toenga pē ia ʻo e ʻaho. Ngāue pē toe ʻaho, houa ʻe fā ʻaho, ʻoku ʻikai mālōlō, ʻikai. ʻOku tonu neongo ʻene faingataʻa, to set aside ʻa e taimi intention ke u mālōlō ai. ʻOku ʻikai ko e fai pē ʻete ngāue pea ko e hā pē left over, ko e taimi mālōlō ai. Pea ko e meʻa naʻa ku ako pē mei he lēsoni he uike kuo ʻosi. ʻĒmeni. ʻIo, fakamālō atu ki he toketā pea mo e lukuluku fakaʻofoʻofa kuo fakahoko. Pea ʻoku ou tui ko e kakano ia e lēsoni he uike kuo ʻosi. Ko e kakano ia mo e ʻuhinga e meʻa ko e mālōlō kiate kitautolu. Kau nofo pē ʻanenai ʻo fakakaukau kimuʻa kamata ʻetau ako lēsoni. Ko e vetehia pē eni ia. Ko e ako ko ē lēsoni uike kuo ʻosi, naʻa ku ongoʻi tautea lahi ʻaupito. He ko e femoʻuekina ʻoku lahi. Ko e aʻu eni ki he lockdown ni, naʻa ku pehē ʻe lahi e taimi mo e fāmili mo e fānau. ʻOku ʻikai ke toe maʻu ha kiʻi taimi ia ke fai ha tenisi, ʻoku ʻikai ke toe maʻu ha kiʻi taimi ia ke fai e fakamāsino he efiafi. ʻOku lele pē fakataha ia ʻo toki tuku mai he 9, 10. Aʻu atu ki he 11. Pea ko e talanoa ko ē ki he mālōlō, ʻoku ou ongoʻi tautea lahi hoku loto. Pea ko e vetehia pē eni ia. Tau moʻui foki he māmani ko eni, lahi e femoʻuekina. Ka ko ʻete feinga ko ē ke te lava taimiʻi lelei hoto taimi, ke lava maʻu ha mālōlō ko e kiʻi meʻa ʻoku faingataʻa. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ou vetehia ai, tau ʻi ai pē foki ʻenau tau ngaahi kaveinga folau, fakafoʻituitui, fakangāue, fakafāmili. Pea ʻoku hanga he ngaahi kaveinga ko eni ʻo fakaʻuliʻi holo kita, drive holo kita he ngaahi meʻa ʻoku tonu ke fai. Kae siʻisiʻi ke ʻi ai ha kiʻi taimi ia ke fai ha mālōlō. Pea ko au ia ʻoku ou kiʻi tānaki pē au ko e vetehia pē mo e lotu ke tokoni mai e ʻEiki kiate au ke toe maʻu ha mālohi feʻunga, ha maama feʻunga, ke lava taimiʻi lelei ʻaki, fokotuʻutuʻu lelei hoku taimi, ke maʻu e kiʻi taimi ko eni mālōlō feʻunga ʻoku ʻuhinga mai ki ai e lēsoni. He ko hono moʻoni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Mahalo ko e kiʻi tānaki atu pē ia ʻa e lēsoni. Mālō, fakamālō atu ʻi he vahevahe mei he lēsoni hono ʻuluaki. Ka tau hū hangatonu ai pē ki heʻetau lēsoni hono ua, ʻa ia ko e lēsoni ʻo e uike ni. Pehē ʻulu e lēsoni, taʻemanonga pea mo e angatuʻu. Taʻemanonga pea mo e angatuʻu. Mālie kia au ʻa e taimi ko ē ʻoku kimuʻa ke lulu ai e mofuike, ʻoku ongoʻi pē ia he fanga manu, ʻo fanga fakatapu, hangē ko e kulī, ʻa ē ʻoku nau fai e faʻahinga tangi mo e faʻahinga ngāue, ʻo tau ʻiloʻi ai ʻe tō mai ʻa e mofuike. ʻA ē pehē pē kau saienisi, ko e frequency ko ē peau ko ē ʻoku ʻuluaki tukuange mai he mofuike, ʻoku tatau ia mo e māʻulalo ko ē frequency ko ē ʻo e fanga monumanu. Pea nau fai e faʻahinga ngāue, mo e faʻahinga longoaʻa, faʻahinga taʻemanonga nai, ke fakahū mai e ʻulu ko ē ʻetau lēsoni. Haʻu ia ki heʻetau lēsoni ko ē he uike ni, ʻetau fononga fakakalisitiane ʻe kāinga, pehē foki ki he kau fanongo. ʻOku ʻi ai e faʻahinga taʻemanonga nai mo e faʻahinga longoaʻa ʻoku tau hanga ʻo fakahoko ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke fenāpasi nai mo napangapangamālie ʻa ʻeku fononga, pea mo e meʻa ko ē ʻoku hoko. Pea ko e ʻi he lēsoni ko ē uike ni ʻe fai ʻa e vahevahe ʻi he ngaahi ʻuhinga ko ia. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga ko ia? Pea te u fakaʻali atu pē kiʻi foʻi lea ko e tui. Te u fakaʻali atu pē kiʻi foʻi lea ko e angahala. ʻIkai ke tau hangē ko e fanga monumanu ʻo fakaenatula pehē. He ʻoku ʻikai ke fakaenatula ʻa e fanga kiʻi foʻi lea ko eni, ʻa e angahala pea mo e tui. Ko e veesi tefito ʻo e uike ni, ʻa e 1 Kolinitō vahe 10, veesi 11. Te u lau maʻa kitautolu, pea naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa ia kiate kitautolu ko e fakaʻilonga. Pea kuo tohi ia ko hotau akonaki, ʻa kinautolu kuo hoko ki he ngataʻanga ʻo e ngaahi kuonga. Fē ngaahi kuonga ko ia, ʻi he lēsoni ʻo e uike ni, ko e ngaahi kuonga eni ʻoku tau moʻui ai ʻe kāinga fanongo kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e siasi. Tuku muʻa ke tau hoko atu ki he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni, ʻa ia ko e Sunday ia, ʻoku pehē hono fakalea, taʻemanonga, taʻemanonga ʻi he toafa. Ko ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni ʻoku meimei langa ia ʻi he tohi ko ē ʻa Nōmipa, pea ʻoku ʻikai ke toe fakalōloa ka u ʻoange muʻa ki he faifekau, ke ke vahevahe mai ʻi he taʻemanonga pea mo e lāunga nai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, lolotonga ko ia ʻenau fononga ʻi he toafa, mai mei ʻIsipite, ʻo aʻu mai ki heʻenau ngaahi hanu, mo ʻenau ngaahi lāunga, mo ʻenau ngaahi taʻemanonga. Ko e hā nai ha lēsoni te ke sio, ke ke hanga vahevahe mai maʻa kitautolu ke tau vahevahe ai he efiafi ni. Mālō faifekau. Mālō atu fai lēsoni he fehuʻi mahuʻinga kuo ke fakahoko. Ko e fehuʻi foki e taʻemanonga ko eni he toafa, ē? ʻA ia ʻoku hā ia he tohi ko ia Nōmipa vahe 11, veesi ʻuluaki ki he 15. Pea ʻoku kamata pē ia e veesi ʻo pehē, pea naʻe lāunga e kakai. ʻA ia ʻoku ʻosi tonu pē hoʻo fakafehuʻi. Pea naʻe lāunga e kakai, pea houhau ai ʻa Sihova. Ka naʻe ʻikai ke tuku pē ai ʻenau lāunga, naʻe mahino mai pē naʻe tō mai e houhau ʻo Sihova, ka nautolu pea nau meimei ʻosi ai he vela, pea nau kole kia Mōsese ke tangi maʻa kinautolu, pea tangi ʻa Mōsese maʻa kinautolu. Pea lotu ai ʻa Mōsese kiate kinautolu ke fakahaofi kinautolu. Ka naʻe ʻikai pē ke, pea fakahaofi ai kinautolu. Ko e ʻosi ange pē ko ē ʻoku ʻikai ke tuku ʻenau lāunga ʻanautolu ia. Ko e mei he foʻi lāunga ki he foʻi lāunga. Kuo nau hiki hake eni ʻenau lāunga ki he ngaahi meʻatokoni, ē? ʻIsipite naʻa mau kiʻi kai kakano, kai meleni, kai kiukamupā, kāliki, mahalo pē naʻa nau kai lūsipi, talo Tonga. Ka ko ʻenau lāunga he ʻoku nau ʻi he toafa eni, ko e ʻosi eni e taʻu ʻe taha. ʻAlu hake eni e taʻu ʻe taha mo e konga, kuo nau ofi atu he matafonua ko e fonua talaʻofa. ʻOsi lau honau tokolahi, ʻosi ʻokanais fakalelei ʻa e faʻunga honau puleʻanga, anga ʻenau fononga. Ka ʻoku ʻikai pē ke tuku e hanu ia. Pea nau fakahoko e hanu ko eni kia Mōsese. Sai. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie heʻenau hanu. Pea ʻoku laveʻi mai pē he lēsoni pea mo e folofola. ʻA e hangē ʻoku filifili ʻenau hanu. Filifili manatu ʻenau hanu, ē? Ko ʻeku lau, nau pehē mai pē ko ē, nau hū he Tai Kulokula. Ē? Fuʻu mana ko ia masiʻi. Ko hai ʻe taʻe, nau sio mata he mafi ʻo e ʻOtua. Haʻu ʻo tau mo e kau ʻAmalekaite, nau sio mata. Nau fononga mai he mala, nau inu e vai mei he maka. Nau haʻu mo e mana ē he māhina ʻe fiha ʻenau kai mana, ē? Pea ʻosi ange ko ia, ʻoku nau lāunga nautolu ia ki he meʻa ʻoku nau kai, ka tuku ʻoku nau kai taʻetotongi, ʻikai ke nau lāunga nautolu ia ki heʻenau nofo pōpula, hono fakamamahiʻi kinautolu, tengihia kinautolu, liʻekina, mokosia, tukuhausia, he meʻa kotoa, ʻikai ke fai ha lāunga ia ki ai. Kae lāunga eni ia he meʻa, ʻoku fafanga pē kinautolu nau kai taʻetotongi hūfanga fakatapu. Ka nau lāunga pē. Filifili manatu ʻa e lāunga. Sai. Pea fai ko ē ʻenau lāunga. Ne tali leva ʻe Mōsese, fakahoko ʻe Mōsese ki he ʻOtua, veesi 11, pea naʻe pehē ʻe Mōsese kia Sihova, Ko e hā kuo ke fakamamahiʻi ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki? Pea ko e hā kuo ʻikai te u ʻiloa ai ʻa e ʻofa ʻi ho ʻao? Koeʻuhi kuo ke tuku ʻa e kavenga ʻa e kakai ni kotoa pē kiate au. He ko au koā naʻe tutui ē ʻi he kakai ni kotoa pē, pe ko au naʻa ku fakatupu ʻa kinautolu? He kuo ke folofola mai kiate au, ke ke fua ʻa kinautolu ʻi ho fatafata, ʻo hangē ko e tamai ʻoku ne tauhi ʻo fua e tamasiʻi ʻoku huhu ki he fonua ʻa ia naʻa ke fuakava ʻaki ki heʻenau ngaahi tamai. Pea te u maʻu mei fē ʻe au ha kakano ke foaki ki he kakai ni kotoa pē? He ʻoku nau tangi kiate au, ʻo nau pehē, Foaki mai ha kakano maʻa kimautolu, koeʻuhi ke mau kai. Naʻe ongo kia Mōsese, ē? ʻIkai ke hanga ʻe Mōsese ʻo fakafepaki. Ongo ia kia Mōsese ʻa e tangi ʻa e kakai. He ʻoku ʻi ai pē ʻenau kiʻi moʻoni, mahalo ʻoku nau fiemaʻu ha kiʻi vesitapolo, ke kiʻi tuifio mo e mana. Pea tali leva ʻe he ʻOtua ʻa e kole ʻa Mōsese. ʻA ia ko e kole ʻa Mōsese, meʻa ʻe ua. Fakamaʻamaʻa ʻene kavenga. Kuo foʻi ia he fanongo ki he hanu mo e lāunga. ʻA ia ke kiʻi fakamaʻamaʻa ʻene kavenga, ua ki ai, ke ʻomai ha kakano ke maʻu meʻatokoni mei ai e kakai. Pea tali leva ʻe he ʻOtua e ʻuluaki, fakamaʻamaʻa e kavenga, fili mai toko 70. Pea toʻo e laumālie ʻo Mōsese. Ko e toʻo ʻene laumālie moʻui, ka ko e mafai fakangāue ʻa Mōsese ʻo ʻave ki he kakai. Ke nau vahevahe, ʻa ia ko e tau pehē pē, ko e founga fakataki, ē? ʻA ia ko e lēsoni ia kiate kitautolu ʻuluaki, ko e taimi ʻoku tau fehangahangai mo e palopalema, ʻoku fanongo pē ʻOtua ʻoku ne ʻilo pē ia, ē? Tau tala ki he ʻOtua, pea ko e tali ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ʻio, te u ʻoatu leva e vahevahe kiate koe ke maʻamaʻa e kavenga. ʻA ia ko e faʻunga taki, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu e faʻunga taki. Delegation of authority. Ke vahevahe faʻunga mafai, ke lava ke toʻo atu he niʻihi e ngaahi kavenga ko ē, kae maʻamaʻa e kavenga ʻa Mōsese. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē ke tau hanga fakatokangaʻi. Mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua hotau ngaahi masiva vivili. Pea ʻoku ne tokangaekina kitautolu. Kae tautautefito ki he kakai ʻoku ne hanga ʻo fili. Ē? Tautautefito ki he kakai ʻoku ne hanga ʻo fili. Pea ko e solova ko e foʻi palopalema hono ua. Ko e ʻomai ʻa e meʻakai kakano ke nau kai. Ko toe nofo pau fakakaukau. Naʻe sai ange pē ʻa ke tuku ʻo ʻoua ʻe ʻomai. Ko e fakalea ko e folofola, ko e kai pē ke haʻu he ihu. Kai pē ke hā ko e taulia Tonga ko e ke loʻiloʻia mahalo pē ko e hā, ē? Ko e tali ʻa e ʻOtua ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi ko ē ʻi heni. Ko e tuʻunga e meʻa naʻa nau taʻemanonga ai, koeʻuhi ko ʻenau filifili manatu, nau lāunga ai. Taha e ʻuhinga meʻa naʻa nau taʻemanonga ai. Ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke nau, ko ʻenau tō pē ʻenau fakamamafa ʻo fakatatau ki he meʻa ki heʻenau saiʻia. Ka ʻikai ke nau manatuʻi ʻenau sio mata he fuʻu mafi e ʻOtua. Kuo ngalo ia ʻiate kinautolu. Filifili pē meʻa ʻoku nau manatu ki ai. Hoko ai e taʻemanonga, haʻu ai pea mo e lāunga, fakatupunga hake ai mo e uʻa ia e meʻa kehe ʻoku nau fakaʻamu nautolu ia ki ai, pea ko hono ola ē, ʻoange he ʻOtua ʻa e tautea kiate kinautolu. Mahalo ko e kiʻi tokoni atu pē ia fai lēsoni, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau ʻa e vahevahe folofola mahino mo lelei he efiafi ni. Kole eni kia Penisimani, ke ke hoko atu pē muʻa ʻi he vahevahe ko ia ʻa e Faifekau, ʻe ʻi ai ha meʻa te ke sio mai ai ki he meʻa ko eni naʻe hoko. Taʻemālōlō ko eni ʻa e hanu pea mo e lāunga, mo e anga e fakafeangai mai ʻa e ʻOtua pea foki ʻa Mōsese pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. Mālō ʻaupito Penisimani. Mālō ʻaupito e fehuʻi, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fuʻu loko meʻa lahi ke tānaki ki he fakakaukau ko eni kuo ʻosi ʻomai he toketā. ʻOku ou mahuʻingaʻia pē he kiʻi konga pē ia. ʻOku ou mahuʻingaʻia pē he tailor-made ʻa e tali ʻa e ʻEiki. Haʻu pē ʻa e tali ʻo fakatatau fiti tonu pē tali ki he lāunga. Ko ʻene talanoa ki ai e faifekau, ʻa e toketā ʻanenai. Nōmipa vahe 11 veesi 16. Naʻa ne fiemaʻu ha niʻihi ke vahevahe atu ki ai e situlesi. Pea ʻoange atu e toko fitu noa, atu mo e ʻilo ko eni naʻa ku fakatapui ko ē Mōsese, vahe mo ia kiate kinautolu. ʻOku mālie ia moʻoni he tangataʻeiki toketā, he talanoa ko ē fekauʻaki mo e ʻai ko ē ʻa e kakanoʻi manu. He ʻikai ke ʻatu ke mou kai he ʻaho ʻe taha, pe ko e ʻaho ʻe ua, pe ko e ʻaho ʻe tolu, pe ko e ʻaho ʻe 20, māhina kakato. Pea te mou kai pē ʻo leva haʻu mo tiu, pea te mou fakaliliʻa ʻi he meʻatokoni ko ia. ʻOku hangē ko ē ʻoku hā mai, it's like God has got a sense of humor. Te u ʻoatu, okay, ko e meʻa naʻa mou fiemaʻu, te u ʻoatu pē. ʻOku manatu ē, ko Fuatapu pē ko eni ko ē. Fai mau kai ʻapi. Mana ʻe siʻisiʻi mai konga meli, mau kei kiti kātoa. Siʻisiʻi mai konga meli ni ia. Ko ʻita Fuatapu, hanga fineʻeiki ʻo tofi meli. Fafanga ʻa Fuatapu. Fafanga pē Fuatapu, au, ma ko siʻi feinga Fuatapu ke tuku ʻa kai kei fafanga pē. Ko e ʻikai ke ke fiemālie ʻene ʻoatu, ʻoatu pē, ʻoatu pē ʻo fakatokoto ʻi he loto topu ʻa Fuatapu. Sai, ko e meʻa ʻe taha ʻoku mālie, ko e hā ko ʻetau fakakaukau foki ki he situlesi. He ʻosi ko hono talaange ko ē te u ʻomai ʻa e kakanoʻi manu ke kai e fānau ʻIsileli. Toe fai ʻa Mōsese he lukuluku fakakaukau ki he ʻOtua. ʻE ʻOtua, ko e toko 6 kilu tangata eni kiate au. Fafanga fēfēʻi kinautolu? Pea ʻoku mālie ia he tali ʻa e ʻOtua kia Mōsese. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese. Naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, he kuo fakanounou ʻa e nima ʻo Sihova, ko eni te ke mamata pe hoko ʻeku lea kiate koe pe ʻikai. ʻOku ʻi he taimi lahi ʻoku tau, we are in the way ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. And it only creates ʻa e taʻemanonga ʻia tautolu when we are in the way. Ko e Tamai ʻa e ʻEiki te ne hanga fai ha ngāue out of the way, ka ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ke toe nofo atu ʻi ai, ke kau atu he lukuluku fakakaukau. Naʻe ʻosi ʻoatu kia koe faingamālie Mōsese ke ke fai fakakaukauʻi. Pea ke foki mai kiate au ʻo tala mai ʻoku ʻikai ke lava ʻeku lahi e lāunga. Pea ko eni ʻoku ou tala atu e tali, pea ke toe haʻu koe ʻo toe ʻomai hoʻo lukuluku fakakaukau. Hangē pē ko ē naʻe talanoa ki ai e toketā, naʻe hangē ʻoku kau mo Mōsese ia he selective memory. ʻOku ngalo ia ʻi ai naʻe kau pē mo ia he sio he mana he kuhili. Ka ko e mahalo ko ha meʻa fakataki pē. Ke tau talanoa nai ki he taki. ʻOku, us leaders, we create stress for ourselves. Tau profess ʻoku tau tui he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tau tui ʻaki ʻa e moʻui. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni, mālō. Ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau atu ki ai, ʻi hoʻomo vahevahe. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻuluaki vahevahe. ʻOku ʻi ai e faʻahinga palopalema ʻoku tanu. Ko e taʻemanonga ia ʻoku ʻi ʻolunga. Ka ʻoku ou fakakaukau ki he ingratitude. ʻA e taʻehoungaʻia. Taʻehoungaʻia. Pea mo e siʻisiʻi ʻa e tui. Ke sio ki ʻaneafi, ki he tataki ko ē ʻa e ʻOtua, sio ki he ʻaho ni. Pea ʻi he tui, toe mafao atu ki he meʻa ko ē ʻe hoko ʻapongipongi. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo liʻaki kitautolu. ʻE houʻeiki fanongo pea foki e kau ako folofola he efiafi ni. Mālō, ka tau hoko atu ki he ʻaho Mōnite. ʻUlu ʻo e ʻaho Mōnite ʻoku pehē, ko e taʻemanonga ʻoku pipihi, ʻoku mafola ʻo hangē ha mahaki. Pea mālie ʻaupito ʻa hono fakalea ʻo e ʻulu ko eni. Ka tuku ke tau hoko atu ko e talanoa mālie ʻoku lave ʻoku kau ki ai ʻa Meliame, pea mo ʻĒlone, pea mo Mōsese. Ka ʻoku ou kole ki he faifekau ke hanga ʻo vahevahe mai, ko e hā e faʻahinga, mahino pē ko e mahaki, ko e taʻemanonga, pea mo e taʻefalala. Vahevahe mai ange ki he felālāveʻi ko ē ʻa Meliame, pea mo e talanoa ko ē kia ʻĒlone pea mo Mōsese ʻi he konga ko ē. Mālō faifekau. Te u foki pē, mālō ʻaupito fai lēsoni. Te u foki pē ki he vahe 11 veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe lāunga e kakai. ʻE kiʻi foʻi konga sētesi pē ko ia. Veesi 12, pea naʻe lea fakamamahi ʻa Meliame, ē? Sai, mo ʻĒlone. ʻA ia ko e foʻi mahaki pipihi eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, ē? ʻA ia neongo ʻoku pehē, pea naʻe lea fakamamahi ʻa Meliame mo ʻĒlone kia Mōsese, ko e lāunga ē, ka ʻoku na kāinga pē. ʻA ia ko e foʻi lāunga ko ē he vahe 11, ko ʻene pipihi mai eni ko ē ki he kau taki. Ko ʻene pipihi mai eni ki he kau taki, hūfanga he fakatapu. ʻO uesia ai mo e kau taki ia. ʻO na ō mai leva ʻo fai foʻi lāunga ko eni kia Mōsese. Pea ko e foʻi lāunga eni masi ʻoku ou mālieʻia ai. Ko ʻete sio fakakakano ko ē ki ai, hangē ʻoku ʻi ai ʻene moʻoni, pea ko e lāunga eni ʻoku pehē. Te u lau pē mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 2 pea mo e 3. Pea naʻe lea fakamamahi ʻa Meliame mo ʻĒlone kia Mōsese, koeʻuhi ko e fefine ʻItiopea naʻa na fakamaʻu, pe ko hono uaifi, ē? He naʻa na fakamaʻu mo e ʻofefine ʻItiopea. Sai. ʻA ia, ko e talu ʻenau fononga mai. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he toafa, toki haʻu foki ʻa Setelō, ʻo ʻomai ʻa Sipola ʻo tuku mai kia Mōsese, ē? Ko ʻeku sio atu pē au ki he kiʻi ʻuhinga ko ē naʻe loto mamahi ai ʻa ʻĒlone pea mo Meliame. Ko Sipola foki ko e fefine mei he kau Kūsaiti, ē? ʻA ia ko ʻItiopea, tau pehē pē hono fakalea ʻe taha, tau pehē pē ko e fefine ʻuliʻuli. Naʻe mali pea mo Mōsese. Ko e kakai ia ko eni ʻo kakai Hepelū, nau meimei melomelo pē kinautolu ia, ē? Hangē ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemālie ki ai ʻa ʻĒlone mo Meliame. ʻO na ō mai ai ʻo lāunga. ʻIkai ke ngata ai, ko e muli, ʻoku ʻikai ko ha Hepelū. Ko e foʻi konga ko ē ʻe taha ki he ʻuliʻuli, ʻoku ou tui ko e foʻi konga fakakakano ia. Ko e konga ko ē ko e muli, ʻe te tau sio atu pē foki, ʻoku ʻi ai pē konga moʻoni ai, ʻe anga ko ē ʻena sio, ē? Ka ʻoku ou manatu au ia ki he talanoa ʻa e ongo mātuʻa Vavaʻu. Ko hona foha naʻe ʻalu pē ʻo fai ʻene ʻeva pea foki mai, foki mai mo hono uaifi, ē? Na ō mai pē hū mai ki loto fale. Pea na tangutu atu pē ongo mātuʻa. Pea lea atu e talavou, ʻene tamai, talaange ai, ko eni, ko hoku hoa eni kuo ma aʻu mai ki ʻapi ni. Pea fakamālō atu leva e tamai mo e fiefia mo e malimali. Mālō mo e fakapotopoto. Ko e fakalahi ia ko hotau fāmili. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku tataka he hoku loto. Fakaʻamu pē ke u vahevahe mo koe, foha. Talu hoʻo tupu mo hoʻo ilifia tēvolo. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke ke toe ilifia tēvolo koe ia. Ko e anga foki e faʻa fakahua e mātuʻa, ē? Mahalo ko e meʻa naʻe meimei talaange ko ē ʻe Meliame mo ʻĒlone kia Mōsese. Mōsese, talu ʻetau tupu hake mo hoʻo ilifia tēvolo. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke ke toe ilifia tēvolo koe ia. Kae kehe, ko e anga foki ʻetau sio fakakakano, ē? Ka ko hono moʻoni foki, ko ʻena foʻi fakapoi pē ʻanaua ia. ʻOku ʻikai ko e foʻi ʻuhinga totonu ia naʻa na lāunga ai ko ē kia Mōsese. ʻA ia, ka ko ʻetau sio ko ē ki he mafola mai ko ē ʻa e foʻi fokoutua ko eni, mei he vahe 11 ki he vahe 12. ʻA e lāunga. Mafola mai ko eni. Pea ʻoku ʻi he veesi leva hono ua pea na lea ange ʻa ʻĒlone pea mo Meliame. Pea naʻa ne pehē, He kuo folofola ʻa Sihova ʻia Mōsese pē, ka kuo ʻikai folofola foki ia ʻiate kimaua? Pea naʻe fanongo ki ai ʻa Sihova. Sai. ʻA ia ko e foʻi fakapoi pē veesi ʻuluaki ia. Ko e veesi ko hono ua, ko e foʻi ʻuhinga totonu ia. Ko e kiʻi fakapoi pē foki ʻoku mahino, ʻosi mahino ʻoku ʻi hūfanga fakatapu, siʻi ʻuliʻuli ʻa e fefine ʻItiopia, ē? Pea ko e muli, ē? ʻA ia ʻoku fakavavanga ki ai ʻa e foʻi fakapoi ko eni, ka ko e ʻuhinga tefito eni ia. Ko ʻena loto kovi he taki ʻa Mōsese. Sai. Ko ʻetau pēpē, ko ʻetau fakalea ko e taha ko ʻena fie taki. Ē? Na fie taki. Na fiemaʻu e mafai, he ko e toto tonu eni, toto tonu eni, ē? Naʻa nau taki mai pē, pea ko honau fāmili, ko ʻenau taki, nau fononga mai ko eni. Manatuʻi hono ui ko ē ʻa Mōsese, talaange ʻe Mōsese, ʻikai, ʻave kia ʻĒlone ʻoku poto he lea. ʻAve ki ai ʻoku poto he lea. Talaange ʻikai, te u fili pē au ia koe. Sai. Ko ʻetau ʻomai ko ē kia tautolu he ʻaho ni. Ki he meʻa ko e taki, ē? Tau talanoa moʻoni, sai. Ko e meʻa ko e taki, ʻoku ou tui ko e tuku kehe ange meʻa ko e fie taki, ē? Ko e taki, ko e meʻa ʻoku totonu ke te ʻilo ʻe kita kapau ko hoto tufakanga fakaʻotua, ke te ngāueʻi ʻa e foʻi fatongia ko ia, ko e foʻi meʻaʻofa fakaʻotua ia. Kapau fili kita he ʻOtua ke te taki. Pea neongo ʻoku teʻeki ai ke ʻomai ha lakanga fakataki kiate kita, ka ʻoku te ongoʻi ʻe kita ʻoku te maʻu e tufakanga fakaʻotua, ē? Pea ʻoku ʻikai ke kovi ia ke te feinga ke te ngāueʻi ʻa e foʻi tufakanga ko ia. ʻOku ʻikai ke u sio atu au ki ha palopalema. He ko e ngaahi meʻaʻofa fakalaumālie, foaki he Laumālie, ki he faʻahinga e tangata, ke fakatupulekina ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e palopalema ko ē ʻi heni ia, ko e manumanu ki he taki. Ko e foʻi palopalema ia. He ko e hā ko ē manumanu? Ko ʻete nofo tokanga ki ha meʻa ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻaʻata. Kiate au ko e fie taki ia, ko e manumanu ki he taki, nau fāmili pē, ʻoku nau tuʻunga tatau, ka naʻe ʻikai fili kinaua ke na taki. Na nofo leva naua ia ʻo manumanu ki ai. Tokanga ki he meʻa naʻe ʻikai ke fili kinaua ki ai. ʻOku ou tui ko e palopalema lahi taha ia, te u talanoa pē ko e kau taki kātoa kitautolu. Tau ʻosi sio mata pē he anga e ngāue ʻa e ʻEiki, tau sio mata pē he ngaahi fili ʻe niʻihi, ē? ʻOku ou tui ko e taimi ko ē ʻoku te nofo ai ko ē ʻo manumanu ki he ngaahi lakanga kehe, ko e palopalema ē. ʻOku ʻikai ke kovi ia ke kapau te ʻilo, ko e te fai pē foki ʻe te fua, siviʻi kita pe ko e ngalingali foaki ʻe he ʻOtua e lakanga fakataki, pe ko e meʻaʻofa fakataki, pe ʻikai, ē? Ka ʻoku te tali pē ki hoto taimi. ʻOua te te nofo ʻo manumanu mo te vēkeveke ke te ʻekeʻi ʻa e tuʻunga ʻoku totonu ke te ʻi ai. ʻA ia kiate au ko e foʻi palopalema ia ko ē ʻuluaki ʻoku ou sio ko ē ki ai ko ē ʻi heni. ʻA ia, ko e meʻa naʻe pipihi mai ko ē ʻi heʻena lāunga, fakatupunga atu ai, pea mo ʻena fie taki. Ko ʻena fie taki, ʻo na manumanu ai ki he taki. Sai, ʻoku ou tui ko e tali ko ē ʻa e ʻOtua ki ai ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa pē. ʻA e tali ʻa e ʻOtua ki ai. Ko ʻene hāʻele hifo ki he temipale, pea ne ui atu ʻa Mōsese, ʻĒlone, pea mo Miliame. Sai, ʻoku ou manatu au ia he taimi ko ē he fili tau, ē? Ē. Ui mai ē, ui mai ē, ē. Pe ko e taimi ko ē, tuʻu laine ko ē ʻi fale mohe ko ē ke ō ko ē ki he pō ako pe ko e hā. Kae haʻu e tauhi. Laka mai ange ʻa meʻa ki muʻa, laka mai ange. Ko e foʻi laka ʻoku te ʻosi ʻilo ko e teuteu taaʻi, ē? ʻO fekau ko ē ke na sitepu mai pea talaange ai kiate kinaua ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ʻi heʻena meʻa ko ē naʻe fai. ʻO iku ʻo kilia ai, hūfanga he fakatapu, ʻa Miliame. Kae taau pea mo e kole fakamamate ʻa ʻĒlone. ke fakahaofi kia Mōsese, ke fakahaofi ʻa Miliame. Ka ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ko ē ki ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe pipihi mai ko ē kiate kinaua, ko e lāunga, mo e fie, ē? Ko e kiʻi tokoni atu pē ia ai, mālō. Mālō Faifekau, ka ʻoku ou saiʻia he kiʻi tala fakatātā ko e ui tau. ʻA ia foki he taimi ni ʻoku ui pē tuʻunga ia, ʻoku fakaʻofoʻofa ia faiako ia he tama pē ia, ko e foʻi maʻu fakamālohisino ʻataʻatā pē pea fakahū ki loto. Ka neongo hono fakahū ki loto, kae fakatō e tama naʻe sai pea ʻikai ke maʻu fakamālohisino. Ka ko e meʻa mahuʻinga hangē ko e pōpoaki ʻoku ke hanga ʻo laveʻi mai ʻe Faifekau. Ko e fili ia ʻa Sihova. Ko e fili ia ʻa e faiako. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou kole pē ke tau hoko atu pē ʻi he, ʻe Toketā, kātaki muʻa ka ke toe tānaki mai pē, hoko atu pē ʻi he vahevahe ko ia ʻa e Faifekau. Ko e hā ha, mahino pē foki, ʻikai ke tau haohaoa. ʻOua naʻa loi mai ha taha ia, ʻe tui pē ia ki ha meʻa ʻoku leaʻaki pe ko ha ngāue fakahoko ʻe ha taki. ʻI ai pē taimi ia, koeʻuhi ko hotau natula fakaetangata, te u fetōkehekeheʻaki mo Loni, pe ko e Faifekau. Fai mai ange ha tokoni pe ko ha vahevahe pē mei he talanoa ko eni, ʻe tokoniʻi e fakakaukau ko eni he taimi fetōkehekeheʻaki. Mālō ʻaupito ʻe Toketā. Mālō ʻaupito ʻe fai lēsoni ʻe fehuʻi. Pea tuku atu pē ʻa e veesi ke fakamaʻunga ki ai, telia naʻa tō ki tuʻa, pea ʻoku hangē ni ko e fehuʻi mamafa ni ʻoku ʻomai, hangē ni ko au ia ʻoku kau au he fakafepaki ki he kau taki. ʻOku ʻomai e fehuʻi ia ko eni ke tali. ʻUluaki Pita vahe 2 veesi 13 ʻoku lau ʻo pehē: Fakavaivai ʻa kimoutolu ki he tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa e tangata, koeʻuhi ko e ʻEiki, pe ki he tuʻi, ʻa ia ʻoku lahi taha pē. Loma vahe 13 veesi ʻuluaki, ke fakavaivai ʻa e tangata kotoa pē ki he pule ʻoku māʻolunga. He ʻoku ʻikai ha pule kae mei he ʻOtua. Pea ko e kau pule ʻoku ai, ʻoku tuʻutuʻuni ia ʻe he ʻOtua. Ko e fakaʻosi mai e lēsoni ʻoku pehē ni. Ko e konga ʻo ʻetau fakafōtunga ʻetau fakaʻapaʻapaʻi e ʻOtua, ko ʻetau fakaʻapaʻapaʻi ʻa kinautolu naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange ki ai ʻa e mafai pule. He ʻikai ke tau lava ʻo pehē ʻe ʻOtua ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi koe, ka te taʻefakaʻapaʻapaʻi ʻa e kakai naʻe tuʻutuʻuniʻi ʻe he ʻOtua ke nau pule. Sai, ka ʻoku matalahi e talanoa. Ko e ngaahi, ʻi he tohi ko ē ʻa Ngāue, ʻoku fele ngaahi fakafepaki ia ai ʻa e kau ʻaposetolo ki he kau taki. ʻA ia ʻoku kiate au ʻoku loloto ange ʻa e fakakaukau he foʻi ʻioʻio kuikui pē ki he kau taki. ʻIa Ngāue vahe 4 veesi 18 mo e 19, ʻoku lau pē veesi. Pea naʻa nau ui ʻa kinaua ʻo fekau mālohi kiate kinaua, ko e kau taki ē naʻa nau ui ʻa kinaua, ke ʻoua ʻaupito naʻa na lea pe ako ʻi he hingoa ʻo Sīsū. Ka naʻe lea atu kiate kinautolu ʻa Pita mo Sione ʻo pehē, Mou fifili pe ʻoku lelei ʻafē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻa ʻema talangofua kiate kimoutolu, ki he kau taki, pe ki he ʻOtua. Ngāue vahe 5 veesi 17, 18, 19 mo e 20, tuku pē ke u lau pea tau toki fakamatala. Pea toki tutuʻu hake ʻa e taulaʻeiki lahi mo kinautolu kotoa pē naʻe ʻiate ia ʻi he faʻahinga ʻo e Sātusi, kuo nau fonu ʻi he ʻita. Ko e kau taki ē. Pea hanga ʻe he kau taki, pea naʻa nau puke ʻa e kau ʻaposetolo, ʻo fakahū ʻa kinautolu ki he fale fakapōpula lahi. Naʻe toʻo ʻa e matapā ʻo e fale fakapōpula ʻe he ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi he pō, pea ne ʻomi ki tuʻa ʻanautolu ʻo ne pehē, Mou ʻalu ʻo tuʻu ʻi he fale lotu lahi, malanga ki he kakai ʻaki ʻa e lea kotoa pē ʻo e moʻui ni. Sai, ko e ongo tafaʻaki kehekehe ʻe ua. Tafaʻaki ʻe taha, ngaahi veesi ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ke tau fakaʻapaʻapa ki he kau taki. Ko e veesi ko eni ko ē naʻa ku lau atu mei Ngāue, hangē ʻoku fai ha fakafepaki mo ha fakafetau ki he kau taki. Sai, ko e tuʻutuʻuni kiate au leva, ko e tuʻutuʻuni ko ē fekauʻaki pea mo e moʻulaloa, fakaʻapaʻapaʻi, talangofua ki he kau taki, naʻe meimei faingofua, kapau naʻe ko e mafai pule naʻe taha pē. Faingofua ē, kapau ko e mafai pule naʻe taha pē he taimi pē taha. Meʻapango, ko ʻetau moʻui, ʻoku tau mūsia ʻi loto he fefusiaki ʻa e ngaahi mafai pule kehekehe. Pea ko tautolu pē he taimi ni. Ko e talanoa ko eni ko ē ʻi he tohi ko eni ko ē ʻa Luke vahe 2. Ko e ʻosi ia ko ē ʻa e laka atu, kuo siʻi foki ʻa Mele mo Siosefa mo e kau fononga, ʻikai ke kau ʻa Sīsū he foki ko ia. Pea na foki mai ʻo kumi, ʻosi ʻaho ʻe tolu pea na foki mai, maʻu ʻa Sīsū ʻi he fale lotu lahi. ʻOku fai ai ʻa ʻene lau folofola. Pea ko naʻa na ngāueʻaki ʻe he ongo mātuʻa ʻa ʻena mafai ongo mātuʻa. ʻOku ʻikai ke ke ʻilo ʻoku mahela hono kumi ko ē masiʻi. Tali ʻe he ʻEiki kiate kinaua, ʻOku ou ʻi heni ke fai e ngāue ʻeku Tamai. Tuʻu atu e ongo ua ko ē mo ʻena mafai fakatamai mo e faʻē. Tuʻu mai ʻa Sīsū ki he mafai ʻoku ou haʻu mo ia, ki he ngāue kehe ʻoku ou haʻu mo ia. Fefusiaki e ongo mafai ko eni. Talanoa ko ē ʻa Mātiu vahe 8 fekauʻaki pea mo e senitulione. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻene tamaioʻeiki naʻe puke. Pea ne kole kia Sīsū ke tokoni, pea talaange ʻe Sīsū, Te u ʻalu atu ʻo tokoni. Talaange ʻe he senitulione, Ko e tangata ʻoku ou puleʻia. Ko e tangata ʻoku ou anga he meʻa ko e mafai. ʻOku ou talaange pē ki ha taha ke tuʻu, pea tuʻu, pea ʻalu, pea ʻalu, pea foki mai, pea foki mai. He ʻoku ʻiate au e mafai ke u fai e meʻa ko eni, ka ko eni. ʻOku ou ʻilo ko e mafai ʻoku kehe, ʻoku mālohi ange ʻia koe, lea pē koe. ʻOku mahino ki he senitulione, ʻoku ʻi ai e ngaahi mafai ʻoku ʻātakaiʻi ia. Ko e fehuʻi ia heni, ʻoku ʻikai ke fehuʻi ke tau talangofua ʻataʻatā pē ki he tafaʻaki ko ē, pe te tau talangofua ʻataʻatā pē ki he tafaʻaki ko ē. Ko e fehuʻi ia heni, ko e mafai fē ia te tau moʻulaloa ki ai. Pea ko e tali ia ki ai, ko e tali ko ē, ko e tali pē ia kita pea mo e ʻEiki. He taimi ʻoku tau ʻoku talamai he fāmili ke te fai ē, talamai he siasi ke te fai ē, talamai he ngāue ke te fai ē, talamai he puleʻanga ke te fai ē. Fele ʻa e fefusiaki e ngaahi mafai ka te tuʻu ʻi loto ke te fili. Ko e tali ko ē pe ko hai te te fili ki ai, ko hai te te fakaongoongo ki ai, ko e tali pē ia ke hanga he ʻEiki ʻo tokoniʻi kita. Ke te hanga tali ia. Pe ko fē ia e mafai ʻe hanga ki ai ʻa ʻete tokanga, ko fē ia e mafai te te moʻulaloa ki ai. He ʻoku ʻikai ke faingofua, he ʻoku te mūsia ʻi loto he ngaahi mafai kehekehe. Pea ko kiate au, ko e ʻEiki pē ke ne hanga fakamaama kita. Pe ko fē ia e mafai ke te moʻulaloa ki ai. Ko ia. ʻĒmeni. Kiʻi tānaki atu pē fai lēsoni. ʻIo, faifekau. Foki pē ki he talanoa ko ē ʻo Meliame mo ʻĒlone mo Mōsese. ʻEna feinga ko ē ke ʻekea ʻa e mafai ʻo Mōsese, hangē ʻoku ʻikai ke na maʻu mo naua e mafai, ē? Ko e kiʻi tānaki ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke u fakahoko. ʻI heʻeku sio ko ē ʻaʻaku mo ʻeku fononga mai he ngāue, ē? ʻIkai foki ke tau haohaoa. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha ʻete ʻiloʻi kita. Ko e taimi pē ʻoku fili ai he ʻOtua ha taha ke taki ʻia kita, pea te fakaʻapaʻapa ai. Tatau ai pē, pe ʻoku hala, pe ʻoku tonu, pe ʻoku tuletule mai tama ko ia, pe naʻe ako, pe naʻe hā. Ka ko e tokotaha ia naʻe fili he ʻOtua, te fakaʻapaʻapa ai. Tatau ai pē pe ko e hā. Ko e hala ē mo e tonu, pea kapau naʻe fakapolitikaleʻi, pe naʻe fakaʻapiʻi, pe naʻe takitaki ʻaki ha katoʻufi. Ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu ai. ʻE toki hanga pē ʻOtua ʻo solova hono taimi. Ko e fatongia ko ē ʻo koe ia pea mo au. Ko hai pē ʻoku fili ke taki, tau tukulolo kotoa ki ai, fakaʻapaʻapaʻi ko e pani ʻa e ʻOtua. Ke hoko ia ko hoto taki. ʻOku ou tui pea ʻoku ʻi ai foki ngaahi taimi ʻe niʻihi hangē ʻoku tautautefito kiate kitautolu ko eni ʻoku ʻi he lakanga fakataki. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga ongo ʻiate kita he taimi ʻe niʻihi, hangē ʻoku fili e tama ko ē kae tuku kita, ē? Te meimei tatau pea mo ia, ngaahi meʻa pē, ē? Ka ko e meʻa ko ē ke mahino kiate kitautolu, tau hanga teuteuʻi kitautolu ke tau fakaʻapaʻapaʻi ko e pani eni ʻa e ʻOtua. Ko ʻete maʻu ko ē foʻi mahino ko ia, ʻoku tokoni ia ke ne hanga ʻo solova ʻa e ngaahi palopalema ʻoku te fehangahangai pea mo ia, pea ʻoku ne ʻomai leva ʻa e nonga mo e fiemālie kiate kita. Ka mole ʻiate kita e meʻa ko ia, ko e vaihi ha toe feinga. Mālō fai lēsoni. Fakamālō atu ʻi he vahevahe folofola, mahino, mo toe mālie foki ke tau fevahevaheʻaki ai ʻi he efiafi ni. Tuku ke hoko atu ko ʻetau toki aʻu eni ki he ʻaho hono tolu, Kuo mei sio ki heʻetau taimi, kuo mei taʻalo mai, kae tuku ke tau hoko atu. ʻI he ʻaho Tūsite, ko e fakafelāveʻi ko ia ʻo e taʻemanonga mo e taʻemālōlō, ke iku ai ki he fakafepaki. ʻOku ou tui tau kiʻi tahataha atu eni. Faifekau, ʻoku ou kole ke ke fai muʻa ha vahevahe ki he konga ko eni. ʻA e fakafelāveʻi ko ia ʻo e taʻemanonga mo e taʻemālōlō, anga ʻene uesia ko ia ʻetau tui, ʻi heʻetau fononga fakakalisitiane. Mālō Faifekau. Ko e felāveʻi e taʻemanonga pea mo e hā koā kātaki? Pea mo ʻetau fononga ʻi he tui. Fakamolemole. Sai, ko e fehuʻi ia, ʻa e felāveʻi pea mo e, ʻa e taʻemanonga pea mo e tui. Ko ia koā, ē? Ko ia. Ko e fakatefito foki eni he tohi ko ē ʻa Nōmipa vahe 13. ʻA ia ko e lakalaka mai pē eni mei vahe 11, vahe 12, ʻo aʻu mai eni ki he vahe 13. ʻO fakatefito ʻi he kau sipai ko ē naʻe tukuange atu ko ē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Sai. Pea ʻoku mahino mai pē naʻa nau foki mai. Kehekehe ʻenau fakamatala. Fakamatala e toko 10. ʻOu, masiʻi ē, fuʻu kau tangata. Ka ko e meʻa naʻa nau ʻiloʻi, naʻa nau fakamatala kotoa pē, ʻio, moʻoni fonua ē, ko e fonua ē ʻo e mohu tafea. Ē? ʻOku mahu tafea e fonua ia. Moʻoni ia. Ko e palopalema ni anga ko ē ʻenau sio ki he kakai ko ē, pea ʻoku nau ʻosi ilifia pē kinautolu, nau loto foʻi pē kinautolu ki ai. Sai. Ko e tokoua ko ē, naʻa na kehe ʻena fakamatala ʻanaua. ʻOsi tau ʻa e ʻOtua ē te tau ikuna kitautolu ia, tau ʻalu pē kitautolu ia. Pea iku ʻa mei tolomakaʻi kinautolu. Sai. Ko e anga fēfē ʻa e ko e fakatupunga mai ʻa e foʻi talanoa, ko e foʻi fakakaukau ko ē. Anga fēfē ʻa e taʻemanonga, ʻene taki ko ia ki he angatuʻu. Pea mo e tuʻu ko ia ʻa e taʻefiemālie, fakafelāveʻi ki he anga ʻetau tui, ē? Kiate au, ʻoku hanga he taʻefalala ʻOtua ʻo fakatupunga ʻa e taʻemanonga. ʻĒmeni. Pea hanga leva he taʻemanonga ʻo fakatupunga ʻa e angatuʻu. Ē? Sai. Ko e hā e meʻa ʻoku ou pehē ai? Ko ʻenau fononga mai ē ne nau sio mata he mana. Pea nau aʻu. Pea ʻoku nau ʻilo fakapapau ko ʻenau fononga ke nau aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻOsi sio mata he tau ʻa e ʻOtua maʻa kinautolu. Kae ʻikai pē ke nau falala kinautolu ia. ʻA ia ko ʻenau taʻefalala ʻOtua, ne hanga leva ʻo fakatupunga ʻiate kinautolu ʻenau loto hohaʻa, ʻenau taʻemanonga. Pea ko e ʻuhinga ʻenau taʻemanonga, naʻe iku ai ʻo nau angatuʻu ai ke nau feinga ke nau tolomakaʻi ʻa e kau taki. Fakamamahi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke te falala ʻOtua. He ʻoku mei he falala ʻOtua ʻa ʻete maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie. ʻIo, ʻoku te sio atu ki he fuʻu malaʻe tau, ʻoku te sio atu ki he kau siana ʻenau lalahi, ka ko e tau eni ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. ʻOku te maʻu pē ʻa e nonga mo e fiemālie, pea heʻikai leva ke te angatuʻu. Pea heʻikai leva ke te angatuʻu. Mālō Failesoni. Mālō. ʻA ia ko e talanoa ko ē ki ai ke falala ʻOtua, ko ʻete tui ia ki he ʻOtua, ē? Mālō ʻaupito Faifekau, mālie ʻaupito e vahevahe, ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai ki he loloto, pea mo e tupuʻanga ko ia e palopalema e taʻemanonga, ka ʻoku ou kole pē kia Penisimani, ke ke toe tānaki mai pē, mo toe vahevahe mai pē, tautefito ki he lipooti ko ia ʻa Kēlepi pea mo Sōsiua, ha lēsoni ʻoku ke sio mai ki he talanoa ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito e Failesoni, mālō ʻaupito e toketā e fakaloloto mai e lēsoni. ʻOku ou pick up e lēsoni ʻia Nōmipa vahe 14 veesi 5. Ko e taimi ē ko eni, ko e uhouhonga eni e lāunga ʻa e kakai. ʻOku aʻu eni ʻenau lāunga ke nau pehē ʻi he veesi 4 ʻo e vahe 14, tuku ā ke tau fakanofo ʻa tautolu ha tau taki kehe. Pea ko e aʻu e kakaha ʻenau lāunga, veesi 5 ʻo Nōmipa vahe 14, kuo tō foʻi hifo ʻa Mōsese mo ʻĒlone. Lāungaʻi pē ongo meʻa ʻo tō foʻi hifo. puputuʻu pē ʻo tō foʻohifo. ʻIlo ko e meʻa naʻe fai ʻe Sōsiua. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sōsiua naʻe pehē ni. Ko ʻena tali eni. Ko e fonua naʻa mau ʻalu ke vakai ki ai, ko e fungani fonua lelei. Pea naʻe ʻikai ko e tali ko ia, ko e tali eni he funga ʻo e lāunga. Kiate au, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha kiate au he tali ko eni ʻa e ongo tangata ni, ko ʻena support ki hona taki. Ko ʻena support ki hona taki. Ko e taimi ko eni kuo tō foʻohifo ʻa Mōsese mo ʻĒlone he lahi e lāunga. Ka stand up ʻa e ongo spy ko eni naʻe kehe ʻena talanoa. Pea mei he toenga e talanoa ʻe toko 10 ko ē. Naʻe pehē ange, ko e fonua naʻa mau ʻalu ki ai, ko e fonua fungani lelei. Pea kapau ʻe fiemālie ʻa Sihova ke tau ʻalu ki ai, te tau aʻu tautolu ki ai. ʻAlu leva ki he veesi 10, ʻoku mālie ia he tuputupu māmālie ko eni ko ē, ʻa e meʻa ko eni ko ē, ko e taʻemanonga, taʻetui, ʻalu ai pē mo e fakalalahi e meʻa ko e lāunga. Nōmipa vahe 14 veesi 10. Ka naʻe tala ʻe he kakai kotoa pē ke lisingi ʻa kinaua. Ko e ongo ua naʻe tuʻu ke support hona taki, ko ai eni ia ke tolomakaʻi kinaua. Ko e faʻahinga pā, ko e mob mentality. ʻOku ʻalu atu pē ʻa e kau tokolahi ia ko eni ko ē ʻa e kakai ki he lāunga, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu pē. Ko e manatuʻi ʻi he lotu ko ē Nukuʻalofa, ʻoku ʻi ai e niʻihi ai, toki talanoa kata ki mui. Ko e kakai pē ʻoku maʻu ʻenau meʻa. Ko e fiemaʻu ke nau hū toka falekoloa, hū mai mo e meʻa mei loto mei falekoloa. Nau sio pē nautolu ki he meʻa ʻoku hoko, nau pehē atu ai pē mo nautolu ia ʻo kau he. Ko e faʻahinga hā, ko e faʻahinga mafasia ʻatamai fakatokolahi. If you stand alone, he ʻikai ke puputuʻu pehē ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku puputuʻu e taha kotoa ho tuliki, pea te puputuʻu ai pē mo kita. ʻO fai ai pē mo e ngaahi meʻa ia, naʻe ʻikai ke te ʻamanaki kita ʻoku te lava ʻo fakahoko ha meʻa pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ko e hā ʻoku tupunga eni pē mei hā, ʻoku tupunga pē mei heni, pē mei he taʻefalala ʻOtua, pē taʻetui ki he ʻOtua. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. Fakamālō atu, ʻikai ke toe ʻi ai haʻaku tānaki, ka tau hoko atu ki he ʻaho Pulelulu. Ko ha fakalelei. Pea ʻoku ou tui ko e taha eni ha talanoa mo ha vahe ʻiloa ki he anga ko ia ʻo ʻetau sio ki he taki ko ia ko Mōsese mo e anga ʻene tali. Anga kamata pē pea mei he tali ko ia ʻa e ʻOtua, anga e fakafeangai ʻa e ʻOtua ki he hanu ko ē fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku ou tui tau aʻu mai eni ki he tuʻunga talanoa, ko e tuʻunga pelepelengesi mo fakaʻofa. Fakaʻofa ʻaupito ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai e fānau ʻa ʻIsileli, mo e anga ko ē folofola ʻa e ʻOtua ki he meʻa ko ē te ne hanga ʻo fai. Ka ʻoku ou kole pē ki he faifekau, ke ke hanga muʻa ʻo vahevahe mai ʻa e tuʻunga ko eni naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese pea mo e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he fuʻu just too much. Mālō faifekau. ʻIa, ʻa ia ko e tuʻunga foki pē folofola ʻa e ʻOtua pe ko e tali eni ʻa e ʻOtua ki he lāunga ko ē naʻe fai. Ko ia ko ē fai lēsoni, ē? Ko ia. Pea muʻa ke u lau atu e tali ʻa e ʻOtua, vahe 14, veesi 11 pea mo e 12, ʻa ia pē hono fakalea. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, ʻE fēfē hono fuoloa ʻa e fakaʻita mai ʻa e kakai ni kiate au? ʻOiauē. Kuo tuputāmaki e ʻOtua. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, ʻE fēfē hono fuoloa ʻa e fakaʻita mai ʻa e kakai ni kiate au? ʻE fēfē hono fuoloa mo e teʻeki ke nau tui kiate au ʻi he ngaahi fakaʻilonga ne u fakahā kiate kinautolu? Ko ia ai, te u taaʻi ʻa kinautolu ʻaki ʻa e mahaki fakaʻauha, pea te u liʻaki ʻa kinautolu, pea te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi mo hono mālohi kiate kinautolu. Sai. Ko e houhau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne toe fakamolemole. Ne tala fakahangatonu. Ko ē kuo ʻosi fai ʻa e mana, fakahā kiate kinautolu hoku māfimafi, ka ʻoku ʻikai pē ke tuku e lāunga ē mo e angatuʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia ai, te u fakangata kinautolu he ʻaho ni, ka te u fakatupu foʻou ʻa e puleʻanga foʻou ʻiate koe. Ko e tali ʻa e ʻOtua. Ko e sio loto ko ē kia Mōsese ki he taki, ē? Kapau naʻe ko au, mahalo ko ʻeku lea ko ē nounou, so be it, Lord. Ko hono ʻuhinga he naʻe kau Mōsese hono lave tukia he hono teu fakamaaki ko eni, ē? Sai. Ka ʻoku kehe ange, pea tā neʻineʻi ke lau ko Mōsese ko e tokotaha angamalū taha ia he folofola, ē? Neongo kātoa e ngaahi meʻa ko eni, ʻa e lāunga, teu tolomakaʻi, mo e hā fua, mo e hā fua, kole ʻa Mōsese. Naʻe tuku mai muʻa ke u kiʻi lau atu e kole ʻa Mōsese. ʻOsi ʻene kiʻi fakamatala ʻana ia ki he ʻOtua, ʻa e ʻuhinga e meʻa, ka faifai ange kuo fakaʻauha e kakai. ʻE pehē he kakai ko ē, ngaahi kolo ʻātakai mani. Tā ko ē ke ʻomai nautolu ʻo liʻaki he toafa, tā ko ē ʻikai ke lava ʻomai. Pea fai leva ʻene kole, veesi 17 ʻo e vahe 14. Pea ko eni ʻoku ou kole ki hoʻo ʻAfio. Tuku ke lahi ʻa e mālohi ʻo hoku ʻOtua, ʻo hangē ko hoʻo folofola naʻe pehē. ʻOku kātaki fuoloa ʻa Sihova, pea ʻoku lahi ʻene ʻaloʻofa. ʻOku faʻa fakamolemole ia ʻe ia ʻa e angahala, mo e fai meʻa kovi, kae ʻikai ʻaupito fakatonuhiaʻi ʻe ia ʻa e halaia. ʻOku fakahoko ki he fānau hono nunuʻa ʻo e hia ʻa e mātuʻa, ʻo aʻu ki he toʻutangata ʻe tolu mo hono fā. ʻOku ou kole ki hoʻo ʻAfio, ke ke fakamolemole ʻa e angahala ʻa e kakai ni, ʻo tatau mo hono mālohi hoʻo ʻaloʻofa, pea hangē ko hoʻo fakamolemoleʻi ʻa e kakai ni mei ʻIsipite ʻo aʻu mai ki heni. Hangē ko ʻeku lau, ko Mōsese ia. Kapau naʻe ko Loni, so be it. Mōsese, neongo ai hono fehiʻanekinaʻi, neongo ai hono teu tolomakaʻi, naʻe hoko ʻa Mōsese ko e tuʻu vahaʻa ʻo kole fakamolemole ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku mālie heʻene kole fakamolemole ko ē, ʻoku ʻikai ke ne toe taʻaki hake ʻe ia e hia ko ē ʻa e fānau. Nau angatuʻu mai, ko e sio mai ke nau pehē mo pehē mo pehē. Nofo pē ia he kelesi, fai fakamoʻui, mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku lahi ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻĒmeni. Pea naʻe tali ai he ʻOtua ʻenau kole fakamolemole. Ka ʻoku ou tui ko e kiʻi tānaki pē ia ʻoku ou fakakaukau. Ko e meʻa ʻe taha naʻa ku manatuʻi ka ʻoku taumia ʻiate au. Hoko atu. Mālō. ʻOku ou manatuʻi ʻi heʻetau fononga ko e angahala au, ko e hanu mo e lāunga ʻoku ou fai. Ka ʻoku ou tui ko Sīsū Kalaisi, ko ia ko e fakalelei ia, naʻa ne kei tuʻu pē, neongo pē ko e angahala au ka naʻa ne kole pē ki he Tamai, Tamai, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai mai kiate au. Ka ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua, pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia ki heʻetau moʻui ha taha, ko hotau fakalelei ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou toe pē ki he Palesoni, kiʻi tānaki atu pē kiʻi meʻa ko eni. ʻIo, ʻoku ou toki sio pē ko eni ʻo fakatokangaʻi. ʻOku manatuʻi hake. ʻOku toki fakatokangaʻi pē ko ē ʻa e lēsoni. Kamata mai foki e faʻunga ʻo māmani meia ʻĀtama, ē? Lele mai ʻo toe fakatupu foʻou ʻia Noa. Lele mai meia Noa toe fakatupu foʻou ʻia ʻEpalahame. Naʻe meimei toe fakatupu foʻou heni e fānau ʻa e ʻOtua ʻia Mōsese. Kapau naʻe sio ʻa Mōsese hangē ko ʻeku fakakaukau, te u hoko ko e fuʻu tangata lahi. Ko e fuʻu tangata lahi au, he ko e tamai au ʻa e kakai tui ʻa e ʻOtua. Naʻe meimei hoko ia heni. Ka naʻe ʻikai ko e meʻa naʻe mahuʻinga kia Mōsese. Mālō fai lēsoni. Mālō ʻaupito faifekau e toe vahevahe ko ia. ʻOku ou kole kia Toketā, ke vahevahe mai e tuʻu ko ē fakamolemole. Naʻe hanga nai he ʻOtua fakamolemole e fānau ʻa ʻIsileli. Pe naʻa nau kei fua pē ʻa e fua ʻo ʻenau talangataʻa pe ʻikai. ʻE lava ke fakamolemoleʻi kita pea tau hao ai mei he fua ʻetau talangataʻa, kiʻi vahevahe mai ange ai, Penisimani, mālō. Mālō ʻaupito. Ko e sio ko e tōpiki ko eni, ko ʻene lēsoni kuata ʻe tolu ko eni ko e heliu, repeat mai pē ʻa e fehuʻi ko eni. Ko e hā e fakamolemole, ko e hā e nunuʻa e angahala, te fua pē nunuʻa e angahala. Ko e kuata kuo ʻosi, ko e kuata atu naʻe fuʻu mai ia, ko e hā e ʻofa. Ka ko e hā e fua pē nunuʻa e angahala. ʻA ia ʻoku kei natula tatau pē eni, pea ʻi he ngaahi lēsoni pē ko ē kimuʻa, hangē pē ko e fakatalanoa ki he lēsoni ko eni, ke tuku ke u lau e lēsoni, ʻa e tali. Naʻe faʻa fakamolemole, ʻio ko e tali ki ai ʻio. Nōmipa vahe 14 veesi 20, pea naʻe pehē ʻe Sihova, kuo u fakamolemole, ʻo hangē ko hoʻo lea. Ka naʻe fakaʻatā pē ke nau kei kai e nunuʻa ʻo ʻenau angahala, veesi 23 e vahe 14, ko e moʻoni, ʻio, ko e moʻoni ʻe ʻikai te nau mamata ki he fonua ne u fuakava ai ki heʻenau ngaahi tamai, pea ʻe ʻikai mamata ai ha taha ʻiate kinautolu naʻe fakaʻita kiate au. Sai, naʻe fai ha fakamolemole, ʻio, naʻe fai pē fakamolemole. Ka naʻe aʻu pē tautea, ʻio, naʻe aʻu pē tautea. Ko e fakakaukau pehē ni, taimi lahi ʻoku tau faʻa sio ai pea ʻoku tau talanoa ki he ʻOtua, pea ko e talanoa ki he ʻOtua ʻoku tau maʻemaʻekina, ka ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻoku tau ʻilo ki ai, ko e ʻOtua ko e ʻofa, ka ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. ʻI loto heʻene māʻoniʻoni ʻoku kau ai ʻene fakamaau totonu. Ko ʻene ʻofa eni ʻoku fai ai ʻa ʻene fakamolemole. Ka ko ʻene fakamaau totonu eni ʻoku lele ai ʻa e inu e nunuʻa ʻo e tautea. Pea ʻi he ngaahi lēsoni pē kimuʻa ʻoku fakaʻasi ai ko Kalevale ʻoku haʻi ki ai e ongo ua ko eni. Ko Kalevale ʻoku fakafōtunga ai ʻa e fakamaau totonu e mate ʻo e angahala. Ka ko Kalevale ʻoku fakafōtunga ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Maʻu lōua pē ai. Sai, ʻe pau pē ke fai e fakamolemole. Ka ʻoua te tau palahi ki he ʻofa fai fakamolemole ʻa e ʻOtua. Pea tau ala pē tautolu he lēsoni, ka e lēsoni hoko pē ʻoku tau talanoa ai ki he ʻafungi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Hangē ko ē ʻoku nau vaʻinga ʻaki ʻenau maʻu ʻoku fakamolemole maʻu pē ʻa e ʻOtua. ʻIkai, ʻoku fai e fakamolemole, ka ko e nunuʻa ʻo e angahala. Kuo pau pē ke ʻi ai e taha ke ne fua ʻa e nunuʻa ʻo e angahala. Pea ko e tali ko eni, mahalo ko e tali ko eni ʻoku totonu ke fakakakato mai he tangataʻeiki faifekau. Mo fakaloloto mai e tali ko eni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻio. Fai lēsoni ʻosi fuʻu loloto ʻaupito ia, fai lēsoni fakaʻofoʻofa ʻaupito. Mālō, mālō. Tau hoko atu ki heʻetau ʻaho fakaʻosi. Ko e tui pea mo e, ko e assumption, anga pē ʻete fai pē ki hoto loto mo ʻete fakakaukau. Sai, tau sio pē ki he ngaahi talanoa ko ē naʻa tau hanga fakahoko. Fai ange ha, kole pē ki he faifekau ke tokoni mai he konga ko eni. Vahevahe mai ange ʻi he hā ha faʻahinga fakahoa, mo ha faʻahinga meʻa ʻoku tau tatau ai pe tō kehekehe ai, fai kehekehe ai pea mo e fononga ko ē fānau ʻa ʻIsileli. Hangē ko e tuʻu ko ē ʻa e veesi lauloto, ko kitautolu ʻoku tau moʻui mai ki he kuonga fakaʻosi. Ko e hā nai hano ʻaonga ʻo e lēsoni kia kitautolu ʻoku tau moʻui mai ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi, mo ʻetau fononga ko ia ʻi he tui, fakalaumālie. Mālō faifekau. Mālō fai lēsoni, ʻa ia ko ʻetau sio foki ko e fakafehoanaki ʻo e ʻaho ni, ʻi he lau ko ia ʻa 1 Kolinitō vahe 10 veesi 1 ki he 11. Pea mo e moʻui e fānau ʻIsileli, ē? Ko e taimi ʻoku tau sio, hā e meʻa ʻoku tau fai tatau ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahino mai, ʻoku hā mahino ʻi hono fakahoa ʻo e moʻui ko eni e fānau ʻIsileli, ʻa ia ko ē naʻa tau toki sio pē ko ē ki ai, lahi e ngaahi ʻū meʻa kehe, ka ko e fakahoa ko eni mo e meʻa pē ko ē naʻa tau toki sio ko ē ki ai. Pea mo e moʻui ko ē ʻa tautolu he ʻaho ni, ʻa ia ko ē ʻoku hā ko ē 1 Kolinitō vahe 10 veesi. ʻA e meʻa ko e lāunga. Ko e lāunga ʻoku hā ia ai, mo e taʻemanonga. Ko e meʻa, ko e taha e meʻa ʻoku fai tatau ai. Neongo ʻoku hoko ai ʻa e feʻauaki, ko e lotu ʻaitoli, ē, ʻoku hoko e ngaahi ʻū meʻa ko ē, ko e meʻa ʻoku tau fai tatau ai. Ka ʻi he lēsoni pē ko ē uike ni, ko e taha ia e meʻa ʻoku hā mahino mai ko e meʻa ko e lāunga. ʻOku tau fai tatau ai. ʻOku ʻikai ke tau hao tautolu mei ai. ʻOku tau ʻalu tautolu ia ke lahi ange. ʻA ia ko ʻetau sio foki eni, ki he anga e tuʻu ko ia ʻa e tui, pea mo e fehangahangai mo ʻetau fakatuʻutuʻu hau ʻoku fai. Pe ko e tonu pe hala, kae fakakiekie tuʻu pē. Ē? ʻA ia ko e meʻa naʻe moʻui ai ko ē fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Ko ʻenau sio mata ai he tauhi ʻa e ʻOtua mo e mana ʻa e ʻOtua, ka nau fakakiekie tuʻu pē, ka nau fakatuʻutuʻu hau pē, ka ʻikai ke nau falala kakato ki he ʻOtua ʻo foaki ʻenau moʻui, ʻenau ʻiloʻilo pau ʻoku mafeia ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē. ʻOua te tau hanu, ʻoua te tau fakatuʻutuʻu hau, ʻoua te ke tau fakakiekie fefeka. Ka tau falala ki he ʻOtua, te ne tofa ʻa e hala maʻa kitautolu. Pea ʻoua te tau nofo ʻo taʻemanonga pea tau hanu he hala fononga ko eni ka tau falala ki he ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi tānaki atu pē fai lēsoni. Mālō, ko e kole kia Penisimani. Toketā ke ne hanga muʻa ʻo toe vahevahe mai pē ʻa e foʻi lea ko e tui, pea mo e tuʻutuʻu hau ko eni, mo e ʻohoʻoho muʻa, lahi pē hono ngaahi fakamatala. Toe hanga pē ʻo vahevahe mai ʻi he ongo konga kehekehe ʻe ua ko eni. Mālō, Toketā. ʻOku kei loto pē talanoa, pea ʻoku mālie he ngāue ki he Toketā foʻi lea ko e tuʻutuʻuhau. Naʻe ʻikai ke fakakaukau ki he foʻi lea. ʻIo, ʻio. Tohitohi e kiʻi peni, faʻo ia ka tuli ke ngāue ka ʻauke. Ka ko e hā, taʻefietukulolo. I mean, ko e hā, nau ʻosi tala ʻe Mōsese kia kinautolu. Heʻikai ke mou aʻu ki he fonua talaʻofa. Veesi 39 pē, veesi 39 te u lau mei he vahe 14 pē ko Nōmipa. Pea naʻe tala ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ni ki he fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli. Pea naʻe loto mamahi lahi ʻa e kakai. Veesi 40 pē. Pea naʻa nau tuʻu hengihengi hake pē, naʻa nau ō ki he tumutumu ʻo e moʻunga ʻo nau pehē, vakai kuo tau ʻi heni, ka tau ō ki he potu ʻa ia kuo talaʻofa ki ai ʻe Sihova. ʻOsi e talaange ke nau ō. Kuo nau kā kinautolu ki he funga moʻunga. ʻOsi pē ka hoko atu e veesi, he kuo mau angahala. Hangē ko e ʻikai ke ʻi ai ha loto fakatomala ia. Ko eni kuo ʻosi tala atu heʻikai ke mou aʻu, nau kā kinautolu funga moʻunga, te mau ʻalu ke mau aʻu, pea nau toe pehē mai pē nautolu, mau angahala. ʻIo, ko e foʻi lea totonu pē ko ē ki ai, tuʻutuʻuhau. Hangē ʻoku nau ngāueʻaki he, manatuʻi, ko ʻenau toki aʻu mai ki heni. From the past, hangē pē ko ʻena fakamatala ki ai ʻanenai ʻa e faifekau. Naʻa nau ʻosi sio pē nautolu, he ko e ka toki houhau eni ʻOtua kiate kinautolu, houhau pē fakahaofi, houhau pē fakahaofi, houhau. Hangē pē eni ʻoku faianga, pea ko eni ʻoku nau aʻu mai ki heni, pea hangē ko e ke nau aʻu, ka kinautolu, te tau ʻalu pē tautolu ke tau aʻu. Pea ko e ke u fie nofo ai, ke fakaʻosi kimuʻa ke ʻoange ki he tangata faifekau ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, e fai lēsoni. ʻOku ou fie foki ki he veesi 7. Pea ʻoku ou fie piki pē ki he meʻa ʻe taha fekauʻaki pea mo Kēlepi pea mo Siosiua. ʻI he veesi 7 ʻoku pehē, pea naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kinautolu ko e ngaahi fakaʻilonga, pea kuo tohi ia ko hotau akonaki. Hoko kia nautolu, akonaki kiate kitautolu he taimi ni. ʻOku mālie ia hono fakamatalaʻi ʻo e kau sipai ʻe toko 10. Pea ko hono fakamatalaʻi e kau sipai ʻe toko 10, Nōmipa vahe 14 veesi 36, pea naʻe fakalea pē, pea ko e kau tangata naʻe fekau ʻe Mōsese ke nau ʻalu ʻo vakai ki he fonua, ne nau liliu mai, pea naʻa nau fakalanga lāunga. Ko e kau sipai naʻa nau fakalanga lāunga. ʻOku ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku te ngāue ai, ʻoku ʻi ai pē, pea ʻoku te kau atu mo kita he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē, ʻoku te kau atu ai pē mo kita he hā, fakaʻaiʻai e laulau kovi he kau taki, fakaʻalumaʻi e kau taki, fakatupu lāunga ki he kau taki. Lea e volipolo ko e hiki. Hiki, ʻio, hiki lelei. Hiki lelei. ʻOsi pē ko ia pea te pau ia eni ʻio, ʻoku poto saiti nautolu nofo he tuliki ka ko e lēsoni eni he kuohili. Ka ke tau ako ai tautolu he taimi ni. Ko e ngāue ko eni ko ē ʻa Siosiua pea mo Kēlepi he naʻa tuʻu he tafaʻaki hona taki. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ia for half-hearted Christians. Ko e ngāue eni ki he Kalisitiane moʻoni moʻoni. ʻA e poupou ki he taki. ʻA e kapau ʻoku fai ha kamakamata, ha fanga kiʻi fakalangalanga lāunga hake ha feituʻu. Lomiʻi ʻa e lahi taha ke taʻofi ʻa e lāunga. Ka ʻoua ʻe kamata hake pē pea te kau atu ai pē pea mo kita ʻi ai. Ka ʻoku mālie ia, ʻio, pea ko e konga lahi e lēsoni ʻoku ou toʻo mei heni. ʻE hoko ʻete kau he lāunga, ʻete fakalanga lāunga, ko e fakatupu taʻemanonga pē, restless, ki he feituʻu ʻoku te ʻi ai, mo e kakai ʻoku te feohi pea mo ia. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. ʻOku mālie ia ʻi he lau ko ē ʻa e ʻaposetolo, ʻi he te ala atu ʻoku ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e vale, talanoa ʻa e kau vale, ki he fakaanga, ʻuhinga ki he fakaanga ko ē ha kau taki. Fuʻu mamafa ʻaupito hono fakalea ʻa e ʻaposetolo, ka ko kita ʻoku te ʻalu atu, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke lave ki ai, ʻo fai e fakamaama ki he talanoa ko ē ʻa e kau vale. ʻIkai ko e lea ia, ʻa ko e lea ʻa e ʻaposetolo, pe ko e folofola. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻa e tānaki. Ka kuo ʻosi ʻetau taimi, ka ʻoku ou ʻoange muʻa faingamālie ki he faifekau, ke ne hanga pē ʻo toe ʻomai pē ha tānaki ha fakakaukau, pea ne hanga pē fakamolemole ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni ʻi heʻetau ako vahe folofola ko ē ʻi he ʻaho ni. Mālō. Mālō fai lēsoni, mālō he lukuluku lelei kuo fai he toketā. ʻOku ou tui ko e ke toe fakamāʻopoʻopo ia, ko e konga mahuʻinga pē lēsoni foki tau sio ki ai, ko e taʻemanonga pea mo e angatuʻu. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku makatuʻunga ai e taʻemanonga mo e makatuʻu. ko e taʻefalala ʻOtua. Ko e taimi pē ʻoku vaivai ai ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻoku ne hanga leva ʻo fakatupungaʻi ʻa e taʻemanonga. ʻOku hanga leva ʻe he taʻemanonga ʻo fanauʻi mai ʻa e angatuʻu. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku angatuʻu ai e tokolahi ni, ʻo nau hanu mo nau lāunga. Ko e meʻa ʻoku taʻemanonga ai e tokolahi ni, ko e ʻuhinga ko ʻenau taʻefalala ʻOtua. He kapau te te falala ʻOtua, te te maʻu pē e nonga mo e fiemālie, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻomai kia kita ke te ngāue ai. ʻO tatau ai pē pe ko fē e feituʻu te ngāue ai. Te te maʻu pē e nonga mo e fiemālie. He ʻoku te ʻilo fakapapau, ʻoku te ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Te fiemālie pē ai. Pea ʻoku ʻikai ko e fiemālie ko eni, ʻoku ʻikai ko e complacency, ko e fakafiefiemālie, ʻikai. Pe ko ha meʻa ʻe hoko pe ʻikai, sai pe ʻikai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia. Ko e fiemālie ko eni ko ʻete nonga, ʻete ʻiloʻilo pau, ʻoku te ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA ia fai lēsoni ko e kiʻi fakamāopoopo atu pē ia ʻetau lēsoni he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e ngataʻanga ia ʻetau ako folofola, vahevahe folofola ʻi he efiafi ni, ʻoku ou fakamālō atu ki he kāinga fanongo kotoa pē ʻoku meʻa mai, fakatauange naʻe hoko ʻa e ngaahi pōpoaki, pe ngaahi folofola ʻi he tataki ʻa e Laumālie, ʻi he faifekau pea foki ʻa e toketā, hoko ia ko ha mataʻikoloa, tokoni ʻa kitautolu he fononga ʻoku tau fai pea mei he ʻaho ni, kae ʻoua kuo ngata ʻa māmani. Pea fakamālō atu ki he faifekau pea foki ʻa e toketā, ʻi he vahevahe fakamāfana, vahevahe fakaʻofoʻofa kuo fai ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou fakaafeʻi e toketā, Penisimani, fakamolemole, ʻo fakamālō ki he ʻOtua ʻi he tokoni kuo ne fai maʻa kitautolu he efiafi ni. Mālō. Lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he maluʻi ʻa e talanoa ni, pea mo e felingiʻaki fakakaukau. Mau kole ki he ʻAfiona ke ke hanga muʻa ʻo tokoniʻi kimautolu, pea mo ʻemau taʻetui, pea mo ʻemau taʻefalala ʻOtua, he ʻoku ʻi ai e ngaahi nunuʻa ʻo e taʻetui mo e taʻefalala ʻOtua, ʻoku fakatupu hohaʻa, fakatupu lāunga, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻia mautolu, ka ʻoku afuhia mai ai ʻa homau kaungā fononga. Mau hiki homau kau taki ki he ʻAfiona ʻe Tamai. Hanga muʻa ʻo fakaivia kinautolu, ʻomai ha loto fie poupou kiate kimautolu, kau poupou ngāue. Tataki ʻa e lēsoni ʻe Tamai, pea ke hanga muʻa ʻo fakatoka e lēsoni ke lelei ki he taha kotoa pē ʻoku fanongo mai. Pea ʻoua ʻe ngata pē ʻemau fakamatala ʻe Tamai, ko e ʻilo fakaʻatamai, ka ke mau moʻui ʻaki ʻa e vilitaki ke falala ki he ʻAfiona, pea mo tui ki he ʻAfiona ʻi he ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. Pea tokoni ange ʻa e tokotaha ʻoku ne tataki ʻemau lēsoni, Siosaia Vaihola, ʻa ia pea mo e talēkita ako, pea mo ʻena ngāue ʻoku fai ʻi Fisi. Manatua e toketā, pea mo hono ngāue, pea mo ʻene ngāue he misiona Fisi ʻe Tamai. ʻOku ʻikai ko ha taimi lelei eni ki homau kaungāʻapi ʻofa ko eni, pea mo e fokoutua e Kōviti, mau kole ki he ʻAfiona ʻe Tamai, fakamolemole, ke hanga muʻa ʻo maluʻi ʻa ho kakai ʻe Tamai, pea mei he fakatamaki fakaesino ko eni. Ke mau felotuaʻaki pē, ke mau fepoupouʻaki pē Tamai, pea ke tuku homau hala ki he ʻAfiona ʻi he taimi hono kotoa pē, ke ke hanga ʻo tataki mai kimautolu. Fakakauloto ʻa e ʻAfiona, pea fakamolemole kimautolu ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, mau kole ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō.